Milí posluchači, je čtvrtek 4. června 2026 a nyní uslyšíte zpravodajské okénko ze Slovenska. Okolo rodiny Michala Šimečku, podľa našich tzv. Hodnotových médií, budúceho premiéra Slovenska, sa objavuje jedno odhalenie za druhým. Niekedy vážnejšie, inokedy tragikomicky úsmevné. A v podstate ide o spôsob, s akými sa nakladalo s peniazmi v mimovládkach, teda tých mimovládkach, ktoré sa vo všeobecnosti považujú ako politické alebo vplyvové. Tibor Gašpar, podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky, na facebookovej stránke Tibor Gašpar, útorok 2. júna o 19. hodine. Saga rodiny Šimečkovcov pokračuje. Najnovšie sa ukázalo, že voči Marte Šimečkovej bolo vedené exekučné konanie aj zo strany Slovenskej televízie a rozhlasu. Neuveriteľné. To, že voči Marte Šimečkovej bola vedená exekúcia aj zo strany Európskej únie, už dávno vieme. Ale toto je ďalší level. Ja sa len zamýšľam, ako je to vôbec možné. Veď podľa všetkého jej vychádzalo platiť aj tisíce eur za telefón svojho syna Miška ešte v čase, keď bol tridsiatnik a poberal plat okolo 10 000 eur mesačne. Na najdrahší rodinný paušál na Slovensku teda bolo, ale na dlhy voči štátu zrejme nie. Tu ešte doplním, že Michal Šimečka v minulosti pôsobil aj ako asistent europoslanca za Smer sociálna demokracia Borisa Zalu. Z tých časov bol asi jeho názor na Smer úplne iný, ako je teraz. Prečo asi, že? Pri Michalovi Šimečkovi a Tiborovi Gašparovi ešte minútku ostaneme. Tibor Gašpar, facebooková stránka Tibor Gašpar, streda 27. máj, 18. hodina, 20. minúta. Člen príživnického klanu Šimečkovcov, ktorému najnovšie vadia výsluhové dôchodky policajtov, opäť ukázal, že nerozumie životu bežných ľudí. No a tým, ktorí majú 1000 eur, 1500 eur dôchodok, lebo sú tam aj takí výsluhoví dôchodcovia, no tak tým odkazujem, že ma to síce extrémne mrzí. Je známe, že pán Šimečka by najradšej zrušil všetky 13. dôchodky, ale musím ho vyviesť z omylu. Pretože výsluhoví dôchodcovia, a teda policajní dôchodcovia, 13. dôchodky vôbec nepoberajú. Pán Šimečka, ja viem, že vám vadia dôchodcovia, ale títo ľudia nestali za stolom v Bruseli za 10 000 eur mesačne a neplatila im mamka 30 rokov telefón. Výsluhové dôchodky sú za to, že policajti nasadzovali vlastné životy, slúžili cez víkendy a sviatky vo voľnom čase na úkor svojich rodín a odvádzali vyššie odvody do dôchodkového systému než bežní občania. Odporúčam vám, aby ste sa pozreli na dotácie a granty poberané takými občianskými združeniami, akým je napríklad Projekt Fórum, kde sa bavíme o 100 000 až miliónoch podvodne získaných peňazí na úkor nás všetkých. Je logické, že kvôli tomuto a nie len kvôli tomuto sa ľudia od progresívneho Slovenska snažia akýmkoľvek spôsobom znížiť reputáciu Tibora Gašpara aj cez aktivizmus represívnych zložiek štátu. K téme hovorí Robert Fico vo videu zverejnenom na facebookovom kanáli Robert Fico pondelok 1. júna o 14. hodine 54. minúte. Ako zaznieva z éteru, opozícia sa hotuje na odvolanie Tibora Gašpara z funkcie podpredsedu parlamentu. Preto, lebo je obžalovaný v kauze Očistec. Kauza Očistec je zmanipulovaný a nezákonný pokus zbaviť sa Tibora Gašpara. Takéto odvážne tvrdenie nie je môj subjektívny pocit, ani pocit Tibora Gašpara. Naše tvrdenie sa opiera o fakt, že vyšetrovatelia a dozorový prokurátor v kauze Očistec, ako napríklad Čurila či Šúrek, sú dnes právoplatne stíhaní za to, že pri hone na Tibora Gašpara v tejto kauze zneužívali právomoc a porušovali zákony ako na bežiacom páse. Napriek tejto absurdnej situácii, kedy treba Tibora Gašpara nevyhnutne chrániť, prichádza opozícia ako svorka hyen s návrhom na jeho odvolanie. Samozrejme, že jediným dôvodom tohto nechutného opozičného divadla je rozkrádačka a príživníctvo rodiny Šimečkovej na verejných zdrojoch. Rozkrádanie verejných zdrojov a príživníctvo ako veľmi nemilé charakteristiky Šimečkovej rodiny treba za každú cenu prekryť. Aj keby mala opozícia pritom vyzerať ako zmyslov zbavená. Čísla v parlamente nepustia.
Na takýto amorálny postup nemá opozícia dostatok hlasov. Ak sa však do neho aj tak pustí, podáme návrh na odvolanie podpredsedu Národnej rady za progresívne Slovensko pána Dubéciho. Viedol prezidentskú kampaň pána Procházku a používal čudné metódy na jej financovanie. Až také čudné, že ho natrel samotný pán Procházka a spojil ho s čiernymi peniazmi, obchádzajúcimi transparentný účet. Internet doteraz volá pána Dubéciho igelitovým Martinkom. Ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Pred 2 dňami došlo k zaujímavej situácii, ktorá ukážkovo ukazuje, že ako slovenská opozícia vníma mediálny priestor, teda do akej miery sa spolieha na servilitu médií a dovolí si teda veci, že sa rozum zastavuje. Bývalý minister obrany Jaroslav Naď, známy z kauzy darovania migov Ukrajine, ktoré sa podľa všetkých indícií uskutočnilo v rozpore so zákonom, vystúpil na tlačovej konferencii, ktorú zverejnil na svojej facebookovej stránke Jaro Naď pondelok 1. júna o 12:59 minúte. Z takmer hodiny dlhej tlačovej konferencie vyberáme časť, ktorá následne rozpútala ještami až tragikomickú diskusiu. Že za vlády Fica a za pôsobenia ministra Kaliňáka v rokoch 24 a 25 získala súkromná spoločnosť Robus 2 funkčné batérie protizdušnej obrany KUP, ktoré boli pôvodne majetkom Slovenskej republiky, o čom snáď nikto nepochybuje. Zo spoločnosti Robus to za 10 miliónov ide k Rumunom a následne to za 11,21 milióna ide do Afriky. Jaroslav Naď, dnes je to predseda eurohodnotovej strany Demokrati, blízkeho spojenca progresívneho Slovenska, až tak blízkeho, že sa uvažuje o zlúčení týchto strán. By mal byť ako hlavný autor darovania slovenských migov Ukrajine. Tejto veci už len z princípu ticho, ale to nie je všetko. Robert Kaliňák vystúpil na tlačovej konferencii, ktorej časť bola zverejnená na facebookovom profile Robert Kaliňák, útorok 2. júna o 7:09 minúte. Mňa obvinil pán Naď, že som predal bojaschopné Kuby. A teraz vám odpovedám, že som to neurobil, že si strelil do kolena, že zase pácha svoju politickú samovraždu, pretože tieto veci, aby sa to dalo robiť, podpísal on. To je celé. Keď sme prišli, vzdušné sily disponovali 3,5 batériou systémov KUP a k dnešnému dátumu disponujú 3,5 batérie systému KUP. Čiže tu, pán Šnídl, môžete opraviť titulok vo vašom denníku, že je podozrenie, že by som to urobil. Ale samozrejme, nejaké kusy vojenskej techniky ten Robus predsa len má. A to vzniklo na základe zmluvy, tu ju mám, ktorá je z roku 21, je z októbra roku 21, a ktorú podpísal pán Naď s firmou Robus. Čiže mňa by zaujímalo, že kto niekomu poradí, aby sa v priamom prenose zastrelil. To, čo dnes urobil pán Naď. Čiže to je jeho biznis a jeho deal, ktorý vykonal so spoločnosťou Robus, podpísal to zrejme v auguste, tuším 3. augusta roku 2021. Je tu priamo uvedený, akože on priamo zastupuje Slovenskú republiku Jaroslav Naď. Tu by ma zaujímalo, že akým spôsobom uvažujú demokrati, keď si ani nepamätajú svoje vlastné rozhodnutia. Pretože rozhodnutie o vyradení, rozhodnutie o premiestnení a definitívnom ukončení pôsobenia tejto techniky v ozbrojených silách rozhodol pán Naď. Zmluvu so spoločnosťou Robus o odovzdaní takej techniky uzavrel pán Naď. Toto svedčí predovšetkým u nich o tej obrovskej nervozite, ktorú majú, a z toho, že sa každý deň snažia vyprodukovať nejakú vec a klásť nám nejaké vážne otázky. Nielen, že potvrdzujú to, že sú neupotrebiteľní v normálnom pracovnom živote praktickom, pretože na čo siahli, to vlastne pokazili, a pán Naď odovzdal celú protivzdušnú obranu Slovenskej republiky preč, bez toho, aby ju mal seriózne zabezpečenú. Ale navyše dnes aj vieme, pretože nám to už oznámili vlastne z Európskej únie, že žiadne desiatky a stovky miliónov z Európskeho mierového fondu Slovenská republika nedostane, pretože na to jednoducho nemá peniaze, pretože časť tých peňazí darovali v Ukrajine
a teda všetky tie slová, že niečo vymieniali za peniaze, nie sú pravda. A teraz sa ukazuje v zásade, aké nebezpečné a zlé tie rozhodnutia boli. Pretože pochopiteľne nielen, že dnes by mali ešte väčšiu cenu, pretože je po nich väčší dopyt, keď boli väčšina z nich zničená a dnes by ste mohli za úplne iné peniaze samozrejme takýto systém predať, ale predovšetkým aká snaha vliesť niekomu do pozornosti Európskej únie tu zo strany predchádzajúcej vlády jednoducho bola. A dnes sa pokúsia obviniť nás, že vlastne ideme predať naše posledné protizdušné systémy, ktoré boli, bez toho, že by si premysleli, že zmluvu o tom predaji podpísali oni, že vyradenie zo vzdušných síl vykonali oni a potom ten systém samozrejme už ako šrot odišiel. Nechce sa nám pravidelne strácať čas s týmito neuveriteľnými výmyslami a generálnymi klamstvami, ktoré sa snažia produkovať len preto, aby zakryli svoje brutálne zlyhania. Áno, je to zarážajúce, je to v zásade neobvyklé a ťažko na to reagujú PR manažéri, že v opozícii viete mať kauzu. Áno, toto sa pánovi Šimečkovi stalo a nie len jemu, pretože ďalší predstavitelia Progresívneho Slovenska a ďalších opozičných strán majú ten istý problém. A preto sa snažia produkovať veci, že nás obvinia, že my sme predali niečo, čo v skutočnosti predali oni. Ja nerozumiem, že sa pustíte do nejakého súboja, ktorý ste urobili sám. No tak tu je tá zmluva, ešte raz vám ukážem, pán Naď. August 2021. No je to fakt otázka na zamyslenie, že ako sa toto mohlo stať, veď tých protivzdušných systémov nie je na Slovensku až toľko, že by si minister nepamätal, keď predáva 2 batérie Kubu, čo je po darovaní MIGu AS-300 Ukrajine pomaly 30% slovenskej protivzdušnej obrany. A takto to vytiahnu na tlačovke na nového ministra Roberta Kaliňáka, z ktorých s tou vecou nič nemá. To sa mi až nechce veriť, že by zabudli, že by nevedeli. Či je to spoliehanie sa na moc médií, že aj keď to Robert Kaliňák vyvráti, že tie titulky ostanú, médiá to samozrejme neopravia, ak dajú takú opravu, tak nedorazí k tým čitateľom, len zabudajú na jednu vec, že dneska je na Slovensku pomaly silnejšia alternatíva ako hodnotové médiá, že môže to byť dosť nie dobrá kalkulácia. Ale samozrejme, že to sú také moje hypotézy. No, jedna vec mi príde zvláštne, že by minister fakt nevedel, že podpisuje tak významnú záležitosť, vyradenie tak významnej veci, lebo keby som tam aj ja sedel, tak sa spýtam, a dobre, a v akom je stave, máme za to náhradu, nemáme, opraviteľné, neopraviteľné. No zjavne opraviteľné to bolo, keď sa to dalo za 12 miliónov predať. Na takú vec by som si určite pamätal a rozhodne by som ju nevytiahol na svojho politického súpera, že za to môže on, keď existujú nezvratné dôkazy, že nie, že to bolo podpísané rukou vtedajšieho ministra obrany. A uskutočnilo sa to ešte predtým, ako minister Robert Kaliňák mohol v tejto veci nejako zasiahnuť. Celé zvláštne. Ďalšia vec, ktorá spolu s týmto spadla, to je to tvrdenie, že darovaním MIGov Ukrajine žiadna škoda Slovensku nevznikla, pretože to bude refundované z toho Európskeho fondu. Teraz sa ukazuje, že nie, a tí, čo tvrdili, že refundácia nepríde, tak sa ukazuje, že mali pravdu. To zase v ďalšom dáva do inej súvislosti to zastavením trestného stíhania, teda ak si dobre pamätám, že bolo nejaké trestné stíhanie v súvislosti s darovaním MIGom Ukrajine, a vtedy sa práve veľmi pracovalo s tou tézou, že ku škode nedošlo. A dneska vidíme, že s vysokou pravdepodobnosťou došlo. Na ďalšej z tlačových konferencií venovaných tejto téme situáciu výstižne zhrnul politik zo Smeru sociálnej demokracie Richard Glück, ktorý v útorok 2. júna 2026 o 19:09 zverejnil časť tejto tlačovej konferencie na svojom facebookovom profile Richard Glück. A my si teraz vypočujeme podstatnú časť zo zverejneného videa. Vy ste včera v Smečku, v Aktualitách a v ďalších médiách absolútne nekriticky prevzali celý tento paškvil pána Naďa, ktorý prišiel na tlačovú konferenciu. Veľmi správne to povedal pán minister Kaliňák, ktorý prišiel a povedal, že Naď si v priamom prenose strelil guľku do hlavy. Vy, vážené médiá, v snahe zaistiť koalíciu bez Igora Matoviča s Progresívnym Slovenskom a KDH, Saskou a demokratmi robíte všetko preto, aby slovenská verejnosť nevidela, čo je pán Naď zač. Snažíte sa ho vyviniť zo všetkého, čo napáchal vo vzťahu k
vyzlečeniu Slovenskej republiky. Donáha hovorím o odovzdaní vojenskej techniky, protivzdušných systémov, lietadiel MiG na Ukrajinu a ďalšie veci sa snažíte zakryť. Včera, keď bezprecedentne klame, šírite články, ako keby hovoril pravdu, ja pevne verím, že na toto nemôžete povedať ani pol slova, pretože všetko, čo sme tu dnes povedali a povieme, sú len a len fakty. Pán Naď si myslí, že sa podobá na jedného známeho herca, pána Stathama, ktorý je známy z filmu Kuriér. Čiže dá sa povedať, že včera prišiel kuriér na tlačovú konferenciu a prepichol si všetky 4 pneumatiky a potom začal rečniť. Pán Naď prišiel s obľudným klamstvom, kde obvinil administratívu vedenú ministrom obrany Kaliňákom z toho, že mal teda odpredať 2 systémy protivzdušnej obrany KUB súkromnej spoločnosti Robus, ktorá potom následne mala tento vojenský materiál predať za nejakých 10 miliónov eur niekde do Afriky. Máme tu zmluvu riadne označenú, je to zmluva ministerstva obrany, podotýkam vedenou pánom Naďom. Čiže pán Naď ako štatutár ministerstva obrany podpísal rámcovú zmluvu so spoločnosťou Robus. Táto zmluva bola podpísaná v 8. mesiaci roku 2021. Robert Kaliňák bol v tej dobe mimo politiky a bol prenasledovaný Čurilovcami a Lipšicovcami a kadekým. Zatiaľ, čo pán Naď vytvoril absolútny predpoklad toho, aby v roku 2023, konkrétne v 6. mesiaci, už administratíva pána Sklenára, ktorý bol mimochodom aj riaditeľ dôležitej sekcie obranej politiky pod vedením pána Naďa, mohol na základe tejto rámcovej zmluvy rozhodnúť o neupotrebiteľnosti 2 batérií KUB, o ktorých hovoril aj pán Naď, tak, aby potom 24.10. roku 2023, posledný deň predtým, než na ministerstvo obrany nastúpil minister obrany Kaliňák so svojím tímom, sa rozhodlo o preskladnení do skladov v Nemšovej, ktorý bol potom následne odúčtovaný zo skladov ministerstva obrany. Pán Naď včera prišiel na tlačovú konferenciu a obvinil pána ministra Kaliňáka z niečoho, čo urobilo. Buď má pán Naď takú krátku pamäť, alebo je skutočne pravdou to, čo o ňom hovoril napríklad pán Sulík. A pán Sulík o Jaroslavovi Naďovi povedal, že je to klamár takého formátu, s akým sa pred ním v politike nestretol. Tak to by bolo na dnes zo Slovenska všetko a s prianím pekného zbytku dňa sa lúči Miro Juriš. A nyní téma digitální euro. Na toto téma uslyšíte převzatý pořad z YouTubeového profilu ekonoma Lukáše Kovandy. Na tuto publikaci jsem narazila náhodou, když jsem si hledala informace tohoto typu na toto téma a takto jsem přišla na tuto poměrně čerstvou informaci, jelikož byla publikována 26.5.2026 pod titulkem Lukáš Kovanda digitální euro má lidem vzít hotovost, která je chrání před nevídaným zdaněním úspor. Jak EU svými přehnanými regulacemi nahrává dolaru a ulevuje Americe od dluhu, takže toto je informace, která má i spousta mezinárodních příkladů, takže si myslím, že je potřeba opravdu i toto míti na hledáčku. Speciálně proto, že jsou zde síly, které se snaží právě to euro v České republice prosadit, které už i takto samo o sobě je cestou k chudobě. Evropská centrální banka se snaží až křečovitě prosadit zavedení digitálního eura. A to přesto, že v mnoha jiných částech světa, například i ve Spojených státech, jsou k možnosti zavedení digitální měny, digitálního dolaru poměrně chladní. Pojďme se podívat na to, proč to Evropská centrální banka činí.
Tím klíčovým důvodem je to, že pro ně to je takový úvodní krok ke zrušení hotovosti, protože skutečně jde o peníze centrální banky. Jak hotovost, tak digitální euro jsou peníze emitované centrální bankou. Zatímco když máme my své peníze nyní v elektronické podobě, například v mobilu, to prosím nejsou peníze centrální banky, to jsou peníze jednotlivých komerčních bank s malým K, které působí i v České republice, jako je Česká spořitelná, Raiffeisen banka, ČSOB a tak dále. Tyto všechny akciové společnosti vybavené bankovní licencí právě proto, že vlastní licenci mohou vytvářet nové koruny, nové peníze, které jsou v podstatě z drtivé většiny vlastně celkově úplně v podobě elektronické. Takže jediné peníze, které máme my, běžní smrtelníci od centrální banky, tak jsou právě ty ve formě buď tedy papírové hotovosti, bankovek, anebo ještě mincí. Ale my nedisponujeme v tuto chvíli, jakožto běžní smrtelníci, žádnými elektronickými penězi, které by vydala centrální banka. V českém případě Česká národní banka. Tyto peníze jsou pouze v mezibankovním systému ve formě rezerv, kde k ním ale nemá běžný smrtelník přístup. Takže veškeré elektronické peníze, které máme, nejsou peníze centrální banky. To je situace, která platí nyní. Jediné peníze centrální banky, které máme, je hotovost a mince. No ale teď právě jde centrálním bankám, alespoň tedy některým, jako je ta Evropská centrální, o to, aby mohla mít své vlastní peníze, které by šířila mezi lid, mezi veřejnost. A to právě v té elektronické podobě. Jaký jiný důvod to může mít, než aby se postupně připravila na zrušení hotovosti? Protože pak přece nebude dávat smysl, abychom měli od centrální banky jak peníze elektronické, tak hotovostní. To, co je klíčové z hlediska hotovosti, vlastně může být popřeno tím, že bude vydávat centrální banka své vlastní elektronické peníze, které nyní jsou tedy v hájemství bank komerčních s malým K, tedy bank obchodních, těch privátních institucí a tedy institucí, které podléhají tržnímu principu. Jakmile tedy bude opuštěn tento tržní princip, co se týče emise těch elektronických peněz, no tak samozřejmě pak bude snazší pro centrální banky stanovit hluboce záporné úrokové sazby, například minus 20% ročně, a takto vlastně zdaňovat úspory obyvatelstva. To by se mohlo hodit například, pokud by udeřila opět jako v minulém desetiletí nějaká deflační krize, kdyby bylo třeba, aby centrální banka skutečně hluboce srazila úrokové sazby. Ještě to nemohla učinit v minulém desetiletí a proto ekonomové řešili v různých akademických studiích problém takzvané zero lower bound, neboli nulové spodní hranice. Ona není úplně nulová, ono se dá jít s těmi úroky ještě trošinku pod nulu, ale rozhodně ne na minus 20%, protože kdyby to bylo minus 20%, co udělají lidé, pokud mají hotovost, veškerou hotovost, veškeré své úspory v té formě hotovostní si vyberou z té své banky, například z České spořitelny, a dají si je doma do matrace. Proč mít úrok minus 20% v bance, když mohu mít úrok 0% v té matraci? Pořád lepší 0 než minus 20, což je tedy, jak už jsem říkal, v podstatě 20% zdanění úspor obyvatelstva. Takže musíme se na to dívat takto, že je to nejen o jakémsi moderním platebním styku, jak se snaží tvrdit Evropská centrální banka, ale i o tom, jak vlastně usnadnit svoji měnovou politiku, ale to může být i na úkor občanů a to na úkor jejich úspor, protože i když se hotovost zdá často
anachronistická, těžkopádná, nepraktická, nehygienická, tak jen ten samotný fakt, že ji stále disponujeme, respektive, že ji můžeme disponovat, že si můžeme vybrat peníze v hotovosti kdykoliv u bankovního okénka nebo v bankomatu, tak to je fakt, který drží banky při zdi a nemohou tedy jít, i když by třeba někdy rády, hluboko dolů se svými úrokovými sazbami, hluboko do záporu, tím míněno. Je to tedy jakési odstrašení. Hotovost znamená odstrašení, i když je nevyužívána. Trochu to kulhá, ale přeci je to analogie k jaderným zbraním, protože jaderné zbraně naštěstí tedy také nejsou používány. Ale jaderné mocnosti je ve svých arzenálech mají. Mají tisíce hlavic, mají jak Rusové, tak Američané, tak další jaderné velmoci typu Číny, typu Francie, Británie, Pákistánu, Izraele a dalších. Takže to, že mají ve svých arzenálech tyto zbraně, tak umožňuje těmto velmocem jaksi odstrašovat rivala, nepřítele a prosazovat si snáze svoji. Takže hotovost je a měla by být jakousi také odstrašující zbraní, kterou má ve své peněžence, respektive mít může kdokoliv z nás. Protože jakmile je tady ta možnost vzetí tedy si svých úspor do podoby hotovostní, tak nás to chrání před hluboce zápornými úrokovými sazbami, před hlubokým zdaněním zápornými úrokovými sazbami, zdaněním tedy úspor obyvatelstva, třeba celoživotních úspor seniorů. Ale není to jediný důvod, proč nyní se Evropská centrální banka tak křičovitě snaží prosadit digitální euro. On jí také ujíždí vlak v oblasti obecně digitálních měn a zejména takzvaných stablecoinů. A ona se bojí, že tím, že nenajede na digitální euro, takže ještě výrazněji bude oslabena role eura ve světovém obchodu. Ona se trochu, Evropská unie, střílí do vlastní nohy tím, že přeregulovala celý systém digitálních měn stablecoinů v rámci té nové regulace MiCA a nyní tedy není zájem o vydávání stablecoinů na bázi eura. A proto tedy zoufale vlastně Evropská centrální banka volá alespoň po určité náplasti v podobě právě digitálního eura. Nyní si řekněme blíže ke stablecoinům, protože to je pojem, který se ještě úplně nevžil do diskuze, jak tedy odborné, tak tím méně široké v České republice, ale je to důležitý fenomén dneška. Stablecoin je vlastně jakýsi hybrid mezi kryptoměnou a konvenční měnou typu dolaru či eura či koruny, protože stablecoin je, řekněme, digitální měna, která ovšem je podložena skutečnou měnou. Například jeden stablecoinový digitální dolar musí být tím jeho emitentem kryt skutečným dolarem, který má ten emitent u sebe někde v sejfu, v trezoru. Může být také kryt třeba americkými vládními dluhopisy, případně, ale to už v menší míře zlatem nebo třeba i bitcoinem, ale to opravdu v menší míře. Skutečnost je taková, že pro zjednodušení jeden digitální stablecoinový dolar, který vydává třeba emitent, který se jmenuje Tether nebo Circle, tak se rovná a musí být někde kryt skutečným americkým dolarem. No ale je to velká vzpruha pro země a pro občany zemí typu Venezuely, Nigérie, protože představme si to, tito občané, můžeme k nim přidat občany Zimbabwe a dalších zemí, čelili či čelí tomu, že jejich kupní síla je neustále jaksi srážena, oslabována nevhodnými
měnovými a fiskálními politikami těch vlád těchto zemí, jako je Venezuela, Nigérie, Zimbabwe. Vzpomeňme na obrovskou inflaci v Zimbabwe roku 2008, kdy tam pomalu nechtěli zimbabské dolary, americké pochopitelně chtěli, ale nechtěli zimbabské dolary ani jako tapetu na veřejné záchodky. Tolik se tedy tehdy tisklo těchto bezcenných papírků. No a nyní tedy je pro občany těchto zemí poprvé velice jednoduché vlastně opustit měnovou a fiskální politiku té vlastní země a přejít třeba při spoření na dolar. Protože mohou si na svém mobilním telefonu a i v zemích typu Zimbabwe, Venezuely, Nigérie, dnes jsou mobilní telefony velice rozšířeny, mohou si tam tedy ti lidé stáhnout jednoduše aplikaci třeba burzy Binance a na této burze vlastně nakoupit za například venezuelskou měnu bolívar nebo nigerijskou nairu, nakoupit tedy jednoduše právě stablecoinový dolar. No a to znamená, že najednou tito lidé se vyvázali z těch měnových a fiskálních nevhodných politik svých států, které ožebračovaly a jsou v daleko tedy pevnější měně, jsou v dolaru fakticky, který mají ve svém mobilním telefonu. To znamená, nemuseli, ani by to nebylo snad možné někde se dostávat k fyzickým dolarům, ale prostě si jednoduše stáhli, koupili na několik kliknutí svoji dolarovou stablecoinovou měnu, což je obrovský fenomén, obrovský zlom, protože to pak nutí i ty země typu Zimbabwe, Nigérie nebo Venezuely, aby provozovali daleko odpovědnější fiskální nebo měnovou politiku, aby nedopustili hyperinflaci, protože pak jim všichni uprchnou z té domácí měny. To ještě nemohli udělat v Zimbabwe v roce 2008 v době té hyperinflace, no ale dnes už to je možné. To znamená, stablecoiny upevňují, vedou, motivují k disciplinovanosti, k ukázněnosti těchto dosud nepříliš ukázněných zemí. No ale co to způsobuje? Že celosvětově roste poptávka po dolaru, protože každý ten stablecoin je, jak už jsme si řekli, krytý buď americkým dolarem nebo americkými dluhopisy. Mimochodem to zvyšuje poptávku po americkém dluhu, tedy po těch dluhopisech, a to může ještě dále pomáhat Americe při boji s jejím zadlužením. No ale také vlastně to ještě zvyšuje světovou dominanci amerického dolaru, protože ten se teď může skrze stablecoin a mobilní telefon šířit do každé i té nejzapomenutější domácnosti nějakého farmáře v Nigérii, někde ve Venezuele, někde v Zimbabwe. Prostě úplně po celém světě si nyní dolary mohou snadno šířit. No a to vyvolává obrovskou žárlivost v očích Evropské centrální banky, která nyní vidí, že o její euro není zájem, protože si ji přeregulovala, protože v rámci té regulace MiCA vlastně to tak sestavila, že musí ten emitent eurového stablecoinu jít složitě přes banky v Evropské unii, místo toho, aby to bylo mnohem jednodušší a bez bank. Ustoupilo se tedy v tomto bankám, protože pro banky samozřejmě stablecoiny znamenají konkurenční ohrožení. No a aby to alespoň trochu kompenzovalo, a to je ten další důvod, proč zoufale usiluje o digitální euro, je právě snaha zřídit toto digitální euro, což je vlastně snaha o měnu velkého bratra, protože Evropská unie si slibuje od toho, že tak bude alespoň částečně v té digitální oblasti konkurovat tomu stále rozmáhajícímu se, více a více rozmáhajícímu se dolaru. Tak doufám, že vás zaujal i tento převzatý pořad z YouTubeového kanálu Lukáše Kovandy na toto téma. Je to téma opravdu, které nemůžeme podceňovat.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.